lason school osomar, Pulo tangte kemat lo ante. Amena arong lo dito. O, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum, neli Bikram Teron. O, neli non karjap abangke lake Mahamaya constituency keparlo pon, jasemet Birwar, mate Bhek Killing arong, mate lahai Paharlen pusi pu. Birwar ahavar ke ilitum Karbi Anglong angbong pen isi ahavar, isi inglong ahavar pen chenglok, thoi ahavar pen chingrumpet pen Karbi akhei ke-ongnei adim lo ladak ta, ladak ke madu akhei ta dak ke nangchijudundelo, Birwar ahavar ke Karbi saidelo. Tangte ilitum vote pusitame madu sorkar le vang pusitame dak arat atum ke isi amantung asonsi dak pen ke kelong ke-ong pon asonsi thek pon long. Sitame lalo, la Birwar Bhek Killing ahavar ke dak Den Arong atovar pen, Den Arong highway pen kilometer 8 bak si doji, labangso atovar pen nang-an aningkan pen lo, tovar ke ketheklongle. Ilitum kipu parlam li lake ASDC a-movement ahutsi, chukedamtang 1986 aningkan si labangso, ningkan 30 aphrang si labangso tovar ke aphrang abang thek pon longlo. Sitame non abangke ajak dingpik masi labangso tovar ta avedetlo. Sitame lason thakthak si sorkar ke vangbomlo, dambomlo. Sitame non puta labangso tovar, jasemet la Bhek Killing lapen Paharlen atovar abangke, laso ajak abangke, PMGS, la ilitum kipu parlam li la, PWD atovar punon, mate kaprek kaprek scheme pen punon, laso tovar abangke non puta scheme dengponpelang pusi dak arat atum abangke akoi piponlo. Athema labangso tovar laitha, labangso tovar sitame, school lo charli osomar kachelat pen chenglok, keso ke-un-e pen chenglok, rong arat atum ke lake link road mate main road lo pudam ta chokchelo. Ladak abangke lake Birwar ahavar pen ke ha Den Arong ahithi akachelat atovar iklo lake. Main road pule pudam ta henonelo. Lasi vangtha labangso tovar, non alom la barla apor lo pulote aningkanvang ta la barla apor lo pulote. Lapuson si pu nang kiling na. La barla apor lo pulote labangso tovar lapu longlor lo lapu abangke, aroi su ason lo inglong pensi nangkili laso aroi su. Laso aroi su along ladak abangke jasemet abangke, three box culvert do nangji pulo. Sitame three box culvert abang pipedet amatsi non abangke la alang abang, ahir nangtangpo la barla apor arve janglo pulote anke laso aroi abangke, ajur dopong ke labang nangton phin ti. La nangton phinlo pulote lapu vangtha. La nangton phinlo pulote lapu vangtha, cameraman tha. La nangton phinpo lasonsi anke sangti longle lapuson or thippo anke hithi ajak ta langtha ladak ke kecherai alongle, aim phu do abangke, akesung asonsi thek pon longlo athema, di sitame labangso alonglor alang ajur ketan ajoine si la sangti pen la or thippo. Anke jasemet ladak abangke three box culvert kavedet ajoine lo. Non abangke, sorkar pen kopi pusi non ke ningkan 10 ta soselo labangso sorkar sitame. Sitame labangso sorkar kepangkelang pangkridun ajoine si labangso alam ke kaita doverlo lasi. Dak arat atum non amena alanglitum jo jongjong alanglitum si lapuson aningkanvang labangso alang alonglor jongsi labangso tovar pon phinlo pulote rat atum thurpakpo, rat atum si lapuson sangti arlong pen lapuson bosta alanglitum lapuson jo la bosta pen alanglitum, cement abag pen alanglitum lapuson sangti arlong thappo, lapuson si ladak dendunpo, kopima abidi rat pen thurpak si riso ejang atum, mekar asar atum abang thurpak si lapuson si cherap chitupo, aningkanvang ta jasemet alanglitum kematha abangke lalo sopinso der lake pari atovar kali. Ladak ke phusar phisara, kekhri arta atum ta kepar nangji atovar bina. Athema delivery keso ke-un-e menmen jongsi ha hospital an pon nangji pulote tempo ta kepapar nangji, tempo ta par un-e pulote tovar ali pi choi silang. Ningduklo, lasi alanglitum rat atum thurpak si lapuson si aningkanvang ta la lang nangthilo pen longlor jongsi pon phinlo pulote alanglitum lapuson si bor-i borchenpo alanglitum rat atum pensi laso tovar sitame keselam ponbomlo. Sorkar aphan ke alanglitum langdinglo, sorkar aphan ke aningkanvang ta alanglitum ke kipu ateng pulote election nanglelo pulote, kopine town committee election ta ho, kopine MP election ta ho, MAC election ta ho, ason ason election vanglo pulote dak arat atum abangke memorandum pidunpo, aluthui pajirdunpo, sitame laso scheme dengpo, vanpo pu alam abangke kaita alam chak asonsi thekponlong. Lasi dak arat atum inut banghini akorte atum do, alanglitum pen le arjupon-ik lonang. Te nangtum bang tha nangchethan-ik tha, dak akesung alam pule arjap-ik non ho. Pule bang non. Bang non. Bang non, pule bang non. Nangchethan non dak nangtum akesung alam. Ahok lo nelitum akesung abangke, laso atovar abangke lake nelitum rong isi chot pu alam ta kali, lake nelitum rong throksi nerkep atovar si kachehelat, lasi laso atovar abangke nelitum arong amen nangthan non tha. Arong amen abangke nelitum dak Virvar Behekeling arong Paharlen 1 nong. Lasi lapen nelitum arong pardet pelo tangte Diliram, Ramhanse up to ha ajut arong toklo laso atovar abangke. Arong amen nangthan non. Ramhanse arong, lapen te keba Ajut Teron arong. La-an lo lake nelitum arong, la Behekeling arong, Diliram arong, Ramhanse arong, lapen te Ajut Teron arong up to Langthengpur. La-an si laso Mukasong ta dak pensi chelang. Mukasong abangke halaso atovar abangsi dam-ikji. Sitame laso atovar abangke lake ekdom up to Langthengpur lo. Lasi laso atovar kachehelat abang nelitum je lapu-an akesung lo, non nanglitum kadokave ta theklong prong lo. Je laso atovar abang lapu-an pin akeheno pulo tangte nelitum keso ke-un-e pen chenglok. Asontin akesung sitame nelitum ke lo han kechojor pen chenglok kadokave akesung sitame nelitum chetong nanglo. Lasi laso kachetong along nanglitum, nelitum ladak Mahamaya homosti nelitum kechopathedun a-EM akehai Lunsing Teron sitame nanglang pen nangjinso pen laso non pini penap angbong laso abang nangklempi te lapen te non amat pu kali pini ang pen amat le asontin akesung sitame nanglang ponte pu-an abangsi nelitum kadokave Behekeling arong arat pen chenglok kadokave arat abangke nelitum choningri pon abangke lalo lapen te jitu laso atovar aphan abangke election abatai tin sitame labangke nangkepun do. Tangte laso election abatai tin nangkepun ahut abang pulo tangte pini an ke laso atovar ikthing si ketheklong nangpo. Sitame nelitum non anta laso atovar ka-ikthing abangke chetheklongle pinlang. Lasi lason abang kalidet ni election abatai tin laso atovar nangkepa-ikthing amen pen ke nang arat atum aphan nangchongthui nangne. Nelitum ta akejoi pen le nelitum ta vote nangkepidun kali. La lancholo neli ahin pen abangke. Kopilo nanglitum akesung abang, eda semen abang? Oh, nelitum akesung abangke lalo, mo het jong alangli be asangho sitame ningjelo. Ako neli sitame lalo, mane dak ke irong le kachehelat chotji atovar ke kalidet. Lasi mo arong anta amen anta dak ke-ik-etlo. Lasi chojor cholang hithi. Mane aruitin a, mane honibar lapen morbar. La nini angbong ke nelitum chojor cholang mane keboi kesung keduk kelak arat saide ajoine. Mane komat abang phenu chojor pon, komat abang theng chojor pon, komat abang ke keso ke-un-e kachepon lapuson dolo. Lasi lapuson akesung keboi kedamji aphan nelitum akesiksak thetan binong lo. Lasi laso kesung keboi thetan ajoine lasi non neli choningrilo je dobom la sorkar mane BJP ruling alanglitum lo, lasi alanglitum prapjin pen pini penap angbong labangso atovar along mane nangchelang asonte pusi nelitum rat pen ke choningrilo. Ahok lo dak arat atum penang an alanglitum akesung keboi alam abang si thanlo. Athema sorkar alongsi a-power abang ke dolo, MLA scheme punon, MP scheme punon, council work punon. Athema sorkar jongsi aning hang pulote labangso atovar ke ningkan 100 nangne, ningkan 20 ta nangne, ningkan 10 ta nangne, ningkan 1 ta nangne, aning hanglo pulote. Sitame interesting abang ke kopi apotsi la-an a-scheme kedo, non ke Assam sorkar ta BJP lo, Central ta BJP lo, dak Karbi Anglong ta BJP lo pulote ladak ai aning hanghedet alamsi vang rong lo. Athema alanglitum aning hang pulote dak MLA scheme ta do, MLA scheme ta tovar ke ko-an lo kepon nang, kepon un. Alanglitum ke kaprek kaprek ke sorkar scheme dopik an. Lapen council work ta dolo, MP scheme ta do. Sitame laso tovar nonpu ta lapusonsi bikok abang ke dak arat atum ke non abang aning kipum lo. Lasi nelitum aphan Karbi Anglong Live News Channel atum aphan ta alanglitum nelitum aphan nang birta si nelitum ahokpet abirta nelitum paklang aphansi nelitum dak pini Birvar mate dak Bhekiling arong Paharland area si nelitum nanghumrilo. Kaprek kaprek news channel atum aphan ta phapo lapusonsi ke-op alam tame klanglo. Labangso news paklang longle puta alam klanglo. Sitame nelitum abang Karbi Anglong Live pen abang ke lalo, nelitum abang ke ahokpet abirta kaiketa rat athengno kevanji aphansi nelitum kaiketa kachesong, kaiketa nelitum kabor-ipon. Lasi nelitum abang ke ke-op alam dak ke klangkle-un si ahokpet abirta si nelitum kaiketa rat athengno kevan. Lasi nelitum pini Karbi Anglong Live pen sitame Ladak akesung, dak arat atum pen nelitum chingki chethan padolo, lapen ahok tema lang-ik tha neli cameraman aphan papaklang. Laso along lor, aningkanvang ta lapuson lo, laso along, inglong along lor pen lapuson nanglipo, aroi amen pen pilo ne dak abangke? Langpangkro. Langpangkro pu aroi lo. Labangso Langpangkro aroi abangke thepik pu ta kali. Sitame longlor ason, longchor asonsi inglong pen nanglipo, anke sitame barla apor lote sabo thechetpo arve kethe ajoine pen. Anke lapusonsi sangti pu, inglong pen vanpo, anke lapusonsi orthippo, anke jo langtha. Non abangke sok chotiki ta chotiki naklo labangso, orpithip. Orpithiplo labangso havar abangke. Lasi ningduklo, lason naksaksi laso tovar sitame nanglitum nang, camera. Oh. Alang abang nangli bo. Alang nangli lang, la pipe titi ta, la. Labang ke kopi a-pipe lo? Ha? Public health. Public health, public health a-pipe ta, non abangke alanglitum public health atum ta ko-ansi kepip nangji ma aron er ateng pute ko-an a-foot alanglitum longle arlo pip nangji pulo. Athema ladak jongsi culvert doji pulote laso measurement pen kali, alanglitum extra measurement pensi alanglitum pip nangji pulo. Sitame laso longle ajur ketan amatsi non abangke laso pipe tame non abangke henodaklo, non abangke lang sitame dak abangke ale avelo. Lason naksaksi laso tovar ta lang-iknon. Tovar abangke alanglitum ko-ansi longle or nangji ma aphrang, scheme pen ateng pulote alanglitum ke ladak abangke non abangke tovar kimi jongsi sanction lo pulote ladak ke athema halaso ahidi, ahavar pensi a-level, isi nat asonsi thekponlong athema tovar ke scheme kevanlo pulote tovar abangke kaita ingtui krong nangji. Ahidi alang pen ta ili, tovar abang sabo ingtui nangji. Lapupi pulote lake barikha ahut ke labangke tovar si nangli, lang si nanglipet. Lason naksaksi lang-ik tha jo non. Non abangke labangso along lo ke ahin tangpik, luckily ahin tangpik pu ta kali. Sitame aningkanvang la barla apor lo pulote jasemet arve nangjangpo, ke arve nangjanglo pulote, lapusonsi inglong alang pu, ajur pen nanglilo pulote labangso tovar abangke la-an alongle akartha sitame ponvangvangdetlo nanglitum lang-ik tha. Lasi ladak abangke, sorkar pen jasemet abangke check box culvert kalite, footbridge sitame ladak abang kenangsotlo. Athema footbridge kali pulote tempo punon, mini truck punon, kepar abang sungkrunglo. Non abangke jo tempo ta hala pu tempo ta pu bikoklo. Anke hapu tempo ta hapusi bikoklo lang-ik tha. Hala pu tempo ta hapusi bikoklo. Jongsi rat atum chelaji pulote lasonsi tempo ta pu binangkoklo. Athema tempo abang cheladunlo. Jongsi tempo chela-un-e pute menmen jirlo ason keso ke-un-e pulote. Komatlo athema ilitum arat ke, ilitum ke council along le contract kachoklemdun kali, ilitum Karbi arat atum ke jasemet dak avivar havar arat atum ke, dak ahavar arat atum ke amena jongjong inglong sok chitukipo, rit chopanpo, mame ke, phengnu chojorpo, mame ke chek chojorpo, mane ke kopine, ason amung bari bithung kopipi ahormu ma alanglitum chojor cholang pensi, bepar beha pen loksi, alanglitum amena ajakong pen loksi arnivang kachesong. Sitame alanglitum lapuson jongsi tovar an aveset, me rihing aveset pen, atovar pen chenglok, hemso punon, mate me rihing punon, mate tovar mesen ave pulote dak Karbi arat atum ke aphi-ong kachingthurji kali, lake ningkan ingkoi aphisi dam thurongpo. Lasi ilitum Karbi arat jong aphrangsi ilitum Karbi Anglong pulote ilitum asorkar ke non mat ke dak ke BJP sorkar si dobomlo, central ta BJP sorkar pulote a-state along tame BJP sorkar pulote ilitum Karbi Anglong ke ilitum Karbi akhei aphan pi apotsi chelang un-edetlo, lake abangke isi question mark kaita doverpo. Athema madu sorkar le vang pusitame politics si pathurong pulote ilitum ke atok anu. Jongsi Karbi Anglong chingthur nangji pulote ilitum atok anu ta kachingthur akenangsot. Athema atok anu puno ilitum Karbi arat keduk kelak arat saide. Lasi ilitum a Karbi akhei aphan jongsi pachingthurji, ningkan suri sita ilitum Karbi akhei atum abangke rengdok rengni nangdun nangji, nangchan nangji, jakong horang pen chenglok, alir alon pen chenglok, Karbi pen chenglok, pirthe development atomon jongsi pajap nangji pulote, atok ano Karbi arat atum jasemet inglong arlo kedo Karbi arat, hoi kedo Karbi arat atum aseme, ilitum Karbi arat aso atum aphan ke ilitum sorkar ahin pen kechelangpon akenangsot. Athema lahai atovar ke rat pen thurpak pusitame culvert selam un-e. Switch box punon, mate footbridge punon selam un-e, lake sorkar ajakong dovek nangji. Lapen pi aphansi ilitum Karbi arat atum vote kejok. Karbi arat atum vote kejok abangke sorkar madu sorkar le vangoi pusitame sorkar pen nanglangpo, tovar nanglangpo, me nanglangpo, school building nanglangpo. Anke ilitum Karbi dak Karbi arat atum akemang abangke jasemet ke me donangpo, kejun alang mesen donangpo, lapen tovar abang jasemet donangpo, lapen school mesen a-school donangpo. La-anvet Karbi akhei atum akemang ke, akar-i ke. Anuttin dak ke council a contract nangne, council a avoreng avarsai nangne. Athema ilitum keduk kelak arat saide, lasi ilitum sorkar atum labangso alam ke ardi pipon nangji pen matha ponvek nangji. Lalo, lasi nelitum ahokpet abirta nelitum paklangji aphansi nelitum pini Karbi Anglong Live pen vang-iklo, langtha dak arat atum chingjinso memelo, alanglitum ta kematha kesunglo. Alanglitum dak pini dak Nangchituprong abang ke lake nang neliphan Teron hem aphan det le kematha kali, mate Ingti hem asor aphan le matha kali. Dak rongber rongthak rongnerkep arat atum aphansi mathasi. Athema dak a-Karbi arat atum men pen pini delivery akesung ason phodet, mane keso ke-un-e, mane jongsi lason dodet pote la. Jasemet abang ke school lo chali osomar atum ta ladak pensi kechelar nanglo. Anke jongsi tovar meme pulote kosonsi alanglitum ke school punon, college punon, mate keso ke-un-e punon, menmen kosonsi ilitum paparunpo. Lasi dak arat atum abang ke laso kesung pen abang ke sorkar pen nangrap pu nangpo pusi dak akemanglo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sami ahokpet abirta pachethakji aphansi pini dak on the spot nelitum vanglo. Lasi non mat Karbi Anglong Live pen Bikram Teron. To kosonlo school osomar arnivang la kachehelat ke laso tovar ke henopinlo. Lasi nangtum ke kesung thekthiklo ante nanglitum pilo puji ke? Oh. Oh. Osomar atum aphan ta school ta chethon ta thekthedet, ino pi arni si ta dam ke. Oh. Sa deni si. Tovar ta deni si nai ta jatuh. Oh, lasi la atum aphan school ta dulu ma atum aphan ke. Tovar ke heno ajoine si ketherilo nangtum aphan. Langthepi. Oh. Adai ke ante, EM kali ma ante. Oh, lahai aphansi ilitum ke vote kechojok lo ante, vote kechojok ke kopi ale lo ante. Karbi Anglong ke develop piklo. Kopi a develop lo, non theklonglo ma ante jo, Karbi Anglong a develop konatlo develop ke ante. Lasi laso alam kalidet nangji pu alam abang jo. Develop lo putangte ekdom jo non Dengaon pen sodak ko-an a kilometer lo ne. La-an ke non ke isi alam non Dengaon ke town nangman er lo. Putangte Dengaon pen laso dak 8 kilometer ne 9 kilometer ne adak di. Putangte laso dak apharman abang ke ante alangtum ta develop lo putangte nangchelangtha he. Ada besi bak alang kita langtha ne. Amena homosti ke ante. Kevang tame. Lapen ladak a leader atum ta labang ke chechini nai. Lasi lason abang ke election abatai tin nangkechak putangte koson lo ante. Non MP nanglele pu. MP nanglelo putangte November kali tangte December ke laso adak atovar avi nangpu ne pu black topping amen pen. Pulotangte ko-an lo ante laso black topping batai ko-an lo kevan alang. Laso alam abang ke kadokave ta thekprong lo lake. Lasi non kadokave arat aphan ta nanglitum arjuhur tame.